ACC wa Mitheru Dickson Simio nagwatanirite na atongeria bangi ba matura kuuma nteere iu kiri kurwa na nchobi ndege ni watho. Simiyu atongeretie njuri iji utuku bwa gukira narua, na aria nchobi ndege rita nkuruki ya 300 ithukangitue. Gagitene kau, antu mugwanja baria bakuringithanwa na wendi amwe na urugi bwa nchobi iji ni bekiri mpine nturene iu ya Nkururu. Musako juju jwa juretithitue na mbere mathaene ja thaa 9 cia utuku, jwijite kuumania na wongereku bwa nchobi ndege ni watho nteere iu. Martin Mugambi nacio tariria. Baratongorua i kamishina wa Mitheru twe Dickson Simiyu, chibu, anini bao na nkinya atongoria ba matura barathungira kiri makurungu monthe mara maruagwa nchobi ndege i watho, mbari cia Karimba, Nkururu na Ntura Muturi, bagikuthakuthagia arugi ba nchobi ndege i watho na nkinya anyui ba nchobi ino. Hii pombe tumekamata mahali inaitwa Ngururu, ambayo iko Karimba sub location, Karimba location. Hii ni mtaa mmoja ambayo imekuwa ikitusumbua kwa muda na hii pombe haramu. Kuringana na ACC Simiyu, muchako uyu ura wambirie thaa 9 cia utuku, utimite bagwata rita 300 ma nchobi ndege i watho ta bura mugacha muna na nchobi chingi kathumba, amwe na athuganirua bangi mugwanja bara bakunyunyaga na bara bangi bakirugaga nchobi ino. Asubuhi ya leo tumeweza kukamata pombe aina ya Marwa lita 300. Na pia tukaweza kupata apparatus ambazo hawa watu wanatumia kutengeneza hiyo Marwa. Tumeweza pia kukamata watu sita na tumewaleta hapa police station, ambao ni washukiwa wa hiyo pombe. Akiongera, Simiyu augite ndi ibogete iratu biao biomba gwita na bakaomba kurwa na nchobi ndege i watho mbari cia Mitheru, mono mono mbari cia Karimba, kura gutuikaga iku nchobi ino yaombire kwamba nkunyu kuuma tene. Tume launch tena harakati ya kutafuta wale ambao wanakiuka sheria wakipika hii pombe haramu, kwa sababu pombe kama hii inaenda ikiharibu familia. Tumekuwa na cases mingi sana zikiripotiwa kwamba watu wanapigana kinyumbani, baba na mama wanapigana, vijana wanapigana, hakuna mwenye anaenda kazi. Hiyo yote imechangiwa na hii pombe haramu ambayo tumeamkia, na tutazidi kupigana ili tuhakikishe watu wetu hawapiki hii pombe. Muthia muthia, Simiyu narutite mukana kiri arugi na nkinya anyui ba nchobi ino ndege i watho. Kwa hivyo ningependa kuonya wakaaji wa eneo hili, wale ambao pia wanaingia kwa hii biashara haramu, ambao hatujafanikiwa kuwapata leo, kwamba waachane nayo kwa sababu ni hatia kubwa. Kuna vilabu ambazo zinauza pombe ambayo imekubaliwa, nazo zinafungua mapema. Ningependa kuonya wenye vilabu kwamba tuzingatie masaa ambayo tumepewa kulingana na leseni ambazo mmepewa. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.